Lo bil kulliyat. Bil kemiyat bele. Ew keyfiyatê ku xasê bi kemê ne. Kem zatî du ne, muttasile heye, munfasile heye. Ew keyfiyatê xasê bi kemê. Ewan keyfiyata. Kezewcî vel ferdî lil adet. Mesela adet xwe du qism e. Ya îma zewcun ve îma ferdun ev ya kelimekî mantıqî ye. Yani üçüncü bir adet yok. Vel istikameti vel inhinai lil hatti. Çizgi ya rast e ve ya jî xwar e. Di navbeyna rastiyê û xwariyê de çikî üçüncü bir nusxekî hebe tune ye. Ve teakkuri ve teqabbubi li sathi. Tamam mı? Sathekî yani düzgü dûzekî ya teqabbube yani wisa kabartmaya piştî piştayî bilind e ve ya xwe dije ne were teakkure ya ortawî çiqur e. Ew jî heye. Ve kel xulqetî. Ve heye xulqet ya xelqetî. Xilqet nîne bi kesrê nîne. Şimdi خلقت خلقت Kesrê. خلقت وهي خلقت مجموع الشكل واللون أو شكل أو جودة ورنجي جودي العارضين له وجي عرض وبحسبه بحسب ذي شكل ولوني يوصف الشيء بالحسن والقبح. يعني شكل كي ببيني كاري حكم بكي كافيا شكل كي خشكت كاري بي شكل كي قبيح. يعني بوي رنگي وي بوي شكلي. مثلا هنگي دسن تبيني ولا بيجي دسني خشكه هنگي دسن تبيني ولا بي دسن قبيح. Şimdi el keyfiyatul muhtasatu bil kemiyati ariletun lil kemmi. Ez olam. Afwan. Destem lugat ki. Khilqatun cem'u khilaqun lem yara khilqatun ahsanu minha heyeten şeklen. Khilqatul insani el fitratu lezi fatir khuliqa aleyha. Şekli bir şekli. Allahümme ahsin, Allahümme kema ahsente خلقنا فعاسن شيء تحديث هي ولا دعاء هي نايشي مانا. الكيفيات المختصة بالكميات عارضة للكم. كيفيات مخصوصة بالكميات أنا كمير الكم عارضة كم وإما وحدها وأما وحدها أماكو أو كيفيات بالتاني عقب. خلقات مفرد مفرد جمع خلقات وخلق بير معنوي بير فطرة وطبيعة. مثلا فلان كريم خلقة. إكي هيئة شكل مثلا جميل الخلقة دميم الخلقة قبيح المنظر بشع الهيئة. و إيه معنى السياجي منذ الولادة أعمى خلقة مثلا. يعني جو روجا خدي ده فردا كورة تيجو بله. كلام. Şimdi el keyfiyatul muhtasati bil kemiyati ariletun lil kemmi. Keme arizeline, arize kemi. Lan kemi peyderdir. Bele. Ez ulan Ve emma vahdaha. Ez awaje fahmtkim. Yani mesela كتير كمي متصلة وكمي منفصلة من وهاجة فهمت يعني چندیتیه چند کم چندیتیه چندی اف چندیتی دبک کو به هوا به او کمی متصله تر به هواه ایجا کو او دبک کو جهف بقته مثلا وکا یکو دو و مثلا başka وان تشتي کو دفش اوانا ایجا کمی منفصله يعني منفصله امکان فاصله جي هي دبک کو جهف بقته اما وقتی کو جهف نقته مثلا uçken dörtgen tamam او uçken dörtgen تيجي ديسا بهوايه يا مثلا مجموع مثلا او يتا بهوايه. Ew ya muttasîle ye. Îja wextê ku munfasîle be yanî dibe ku ji hev biqete. Min wiha jê fehm kiriye. Ecêba wisa ye. Keke misade bike dibêje. Belê. Ve evan keyfiyetê muhtasê bi kemiyat e. Îma wehdeha ey keyfiyet bê tiştekî. Bi tena xwe bi kemê re muttasil e. Wekî çi yanî jê nabe. Mesela wekî çi ke zewciyetî wel ferdiyetî el arideynî lil adedî. Şimdi zewciyet û ferdiyeta ku ji ardê li ededê ye ev zewciyet û ferdiyet jê dibe? Jê ayrılmış dibe? Ez olam deqekî. Yani dibe ku dibe ku mesela yekîtî û dudotî ku jê re tê gotin. Yekîtî dudotî nîne, cotîtî ferîtî. Cotîtî ferîtî eded zewc e ferd e. Zewciyet û ferdiyet ji ededê diqete. Naqete tamam. Naqete. Aviya nêka çi got? Eviya tê gotin ji minfasîle re tê gotin. Minfasîle ew. He. Bê wesf e. Ew minfasîle ye seyda. Binê. Ve emma wahdaha felil munfasileti. Tamam. Ew minfasîle ye. Mesela zewciyet û ferdiyet minfasîle ye. Ne mutasîle. Kekê sebir bike. Ev Ev keyfiyeta ku muqtesê bi kemiyatê ye, tamam mi? Bê wesfekî dinê ka, bi tena xwe. Dengê min tê te? Bê tiştekî ku tu bê eklemîş bikî, eklema wî tune ye. Yanî zîqzeqa wî tune ye. Ew yanê ka tê gotinê felîl munfasîletî. Ew ev wesf ji kemê munfasîla re ye. Wekî çi? Wekî ku eded zewc e û eded ferd e. Zewciyet û ferdiyet ji ededê ayrılmış dibe na. Ayrılmış nabe. Tişkî lê tişkî tare bike. Tişkî lê zêde ye jî na. Ê deqê ku jê munfasîl ku jê ku jê naqete demek elametê ew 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 mutasîle ye ne ku munfasîle ye. Munfasîletî manayê çi ye? Ke zewciyetî wel ferdiyetê el arîdeteynî lil ededî aridê ji ededê re ji ededê peyder dibin. Ji ededê jî naqet. Li ededê peyder dibin. E. Li ededê peyde min jê naqetin. Ê ku jê neqetin mana ku munfasîle çi ye? Çimkî binê çima munfasîle çimkî nefsa ededê nîna. Ê demekî jê diqete. Nefsa ededê pêve ye. Ev di ededê de zewciyet û ferdiyet sayî tu dijmirî zewcê û ferdê tu nabêjî yanî tu de di mefhûmî de tune di ededê de. Feqet lê peyder dibe. Ev zewciyet û ferdiyet li ededê peyder dibe jê naqete tişkî jê ayrî nîne. Yani firqa muttasile û munfasile ev e. Ayca ê muttasile, ê min ê muttasile ew ya ekleme pê ve heye. Ek pê ve. Misal ya anayê bêje. Ve kezalike el eweliyetu ve terkibu ve sairul aradi zatiyeti lil adadi. Eweliyet yek du du sê heta daha. Ê a melê yani jevqetandin kî tê de heye loma ha. Ev ya ewelê edada ye. Ev eweliyetê ji edada re yek du du sê heta daha ev yanî ka çi ye? Ev yanî ka wesfekî li ededê arîzelî ye. Ha terkîb 10 1 10 2 21 22 25 eva terkîb e. Ev ê terkîbanê ka çi ye? Ev ya arî ew ke heyetekî arîzelî ye lê peyder dibe. Tiştî jê degîşiktê tune yanî ku beynî qet bikî ja biqetî nîne. Îca wesaîl eradî zatî li edad wesaîl eradî zatiyetî lil edayî lil edadî başka ededê zatî dijî. Yani eredê din jî ev ê ku li Eredê dijî ku li ededa peyder dibin awana tem munfasîle ne. Îca welil muttasiletî mize îca ê muttasîle qetandin tune arîze nîne bi hev ve ye. Pekî çi? Et-teslîsû ve terbî'û. Bize üçgenlik. Terbi' dörtgenlik. Çargoşe. Ha, çargoşe. Ve feinema aridani lil musellesi vel murabba'i. Te ew kî muave heye yani şekil kî wî heye, qutuqê kî wî heye, ew kî wî heye yani ew ke yani Pêva ye, eynî eynî wî tiştî ye, pêva zewqandî ye. Viya ê wisa nîne. Ve keda texmîs ve tesdîs. Tamam mı? Pêncken, şeşken ve gayrî ma min el-heyat el-arideti lis-sutuhi el-kethireti ji wan sethê pir ku li wan peyda dibin. Adlaê wî çarken in, pêncken in, şeşken in. Wela heftken jî zam hene tune nizam nedîye. Yanî mesela ku tu ji ferdê herî tu ji ferdê herî zewcê ew ji hev diqete. Yanî min fasîletî di wî de heye lê. Ferdiyet ji ferdiyetê derbasî zewciyetê dibî. Mesela di edede de. Adem min fasîletî dike vêkê. Yanî haletekî ji haletekî derbasî haletekî dibî. Yaxud mesela ji eweliyetê diçî sanewiyetê, salisiyetê ya ji terkî ji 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 Salisiyet tune tune. Yani mesela îja eva murabbe'ê. Telefon kir mirayê. Eleviyet tamam. Dayê ku dalê wan pir in. Kenê wan pir in. Dibê bêşkene, üçkene, dortkene, şeşkene, heft û heştken min nedîne nizanim hene tune. Ewana îşê wezîfa evê ew kiyane evê çi ye? Matematik û geometrî. Na na matematik nine. Geometrî. Geometrî. İşê geometrî. Tamam o zaman. Ve ema ma'a gayriha Bele. kel xilqetî ama ewan heyeta ewan keyfiyeta hanêka ku bi xeyrê xwe re bin. Na na xeyrê van tişta. Mesela xeyrê. Ve ema ma'a gayriha min got. Ewan keyfiyeta ma'a xeyrê van keyfiyetê dijî hingî dijî elawe çêbibe. Kel xilqetî fe inneha mecmu'u şeklin mecmu'ê şekil e. Yani tamamê şeklê wî cismî ye. Ew cism çi be? Tamamê şeklê wî çi be a ew e. Ve huve aridun lil kemmil muttasili ew jî arid dibe ji kemê muttasil min heysu ennehu muhatun bi heddin wahidî. Ji heşetkî ku ew jî tê ihatkirinê bi heddekî wahid ew ekter e ya yek ya di du diha bêtir. Ku ew ana bêje herhalde ew evê ku ew be. Evê xulqetê ye yana bêj. Yani ana tam ferqa mebeyna kemê muttasile û kemê munfasile ji ta çêbû? Erê. Çawa çêbû? Şimdi bizim kemê muttasile ew tiştê ku lê çê dibin peyda dibin pê vene ji hev naqetin bi hev vene. Tamam. Ha, yani ku tu bê tu vê musalles îla gere üçgenlî be, bê murabba îla gere dortgenlî be. Ew ê wesfê te de mewcûd be. Tamam. Feqet ev zewciyet û ferdiyet tu dibê eded mesela dibî 30, 40, 50, 100 tam çi veya eweliyet ew terkîb mesela. Evana hanîka ji ededê re evana munfasile ne. Yani tiştekî ku tu ewa pêva bibînî tune ye. Ek ji nihayeta wî ev derdikeve. Li ededê ku tu ew ededê mesela tu lê binêrî ku fere fere cote cote ew qas e. Yani ku ev ferîdet û cotiyet tişkî ku pêva zelqandî be nîna. Tamam. Ez dîsa ez ê binêrim wala firqa wî tam ji min re rûnehiştiye ez belkî hinkî mutalaa bikim. Tamam ez wala kerem ke. Ve şeklu ame. القسم الثاني من الكيفيات النفسانية كالزوج والفرد والاستقامة والانحناء والتعقل والتعقب وكالخلقة ومجموع الشكل واللون العارضين له وبحسب يوصف الشيء بالحسن وجاء الشكل هو الشكل كالخلقة وهي مجموع الشكل إذا وهي الشكل والشكل هو هيئة حاصلة من إحاطة طرف واحد بالجسم. إحاطة تك طرفك بالجسم تك طرفك إحاطة كما في شكل الكرة شكل الطوبي أو إحاطة أطراف به چند طرف إحاطة بيتك كما في المثلث. سي آلية بن. أيه. والشكل بدا قوتشي وبحسبه يوصف الشيء بالحسن والقبح. تمام. وأما الحسن أحسن ما قيل فيه أن تعرف خوش تشتكي حسن دا تقولتني أه. Ma yeczibu qelben nazirî. Ey ku cezba qelbê nazirê dike. Ew jî ma yeczibu min eynil menzûrî ji eynî tiştê ku lê tê nihêrtinê we wechin nazirî. Ji wecekî ku dinihêre. We wecî nazirîn. Belê. Wecî nazirîn. Û wecî min eynî menzûrî û wecî nazirîn. Wecê nazirî. He? Yani ez olam deqekî. Ma yeczibu qelben nazirî. He. Ma yeczibu qelben nazirî min eynil menzûrî we wecî nazirîn. Çawa yani? Şimdi ew tiştê ku meriv lê dinêre a ew cezba qelbê meriv dike. Nefsa wî tiştî ya. Ew tişt xweşik e, rengê wî, bîna wî, tehma wî, filanê wî nazik e, zerîf e, filan e. Ew ya cezba meriv. Ew eynê wî menzûrî, nefsa wî menzûrî cezba meriv dike. Ew ew ez a mîna eynî menzûrî yanî eynî wî tiştê ku lê tê nêrtin ew cezba qelbê nazirê dike ama we wecî we wecî nazirî çawa? Şimdi ma yecî bi qelben nazirî ew ma yecî bû jî ma min eynil menzûr we wecî nazirîn û ew wecî wî yanî ew yüzeyî wî ya. Ew yüzeyê nazirê ya ê ku yani ew ka yani ew ku hera şek ew ki hera rengê wî ya. Em ji fam dikin yani. Wecî nazirîn. Çawa wecî nazirîn? Şimdi ev wec demek ev yüzey üstiya wî heye ya. Ev yüzey üstiya wî a ew binê ew tiştê ku lê tên hêrtinê gewde ye. Îca wecî nazirîn ew wecê ku nazir e wecê yanî ku ew düzeya wî ya derva ew rengê wî yê şeklê wî yê ku yansımışî derva dike a ew e jî. Tamam çêbû. Çêbû. Yani ew ew terefê wî yê ku li meriv ew meriv dinêre. Ew terefê ku li meriv dinêre. Alî meriv daye belê. Ve ke zawiyetil musattahetî. Ame. Wekî satihlî ye. Eva eva derva eva eva rast eva ku rast e. Ew ê açiya. A musattaha ew ke dûj e a dûj. Tamam. Ve musattaha heyetun inhidabiyetun heyetekî inhidabiyetun. Ame. İnhidabiye ye. A hasiletun li sathi min ihatetin khatteyni bihi min gayri en yettehida. İnhidabiye çi ku sena? İnhidabiye musattahatun heyetun inhidabiyetun. Texmina min inhidabiye melên her jî dex neket bîra me binivîsînim. Deqekî ez inhidabiye binêrim. Yani inhidabiye wisa qambûr e seyda. Qambûr e qambûr doğru. Qambûr e qambûr. İnhidabiye wisa wek qambûrek tê de heye ya xwe jî inîqariyet tê de heye yani eqir tê de heye. Ya qambûriyet tê de heye ya eqir tê de heye. Yani ya kûr e ya jî dûz e ya jî ewa qabarqa. Min heyetin inhidabiyetin hasiletin lissathi min ihateti khatteyni bihi bi sathi min gayri en yettehida neyek. Her du neyek. Ya mesela ya muakkara ya evke ya jî muqabbebe yani ya. Vel mecsemetu ve hiye meczeme heyetun kezalike ew jî heyetekî wekî ew ye. Heyetekî wekî musattehê ye meczeme tehsulu lil cismi min ihateti satheyni bihi du sath pê min gayri en yettehida sath. Jor û jêrî wî ya. Yani jora ya heriye jêre wekî cism a. Wekî darekî ku li erdê be ya li hewa be etrafî ayrı ayrı. Jor û jêrî wî. Bê ku tek tek seth nine yani di dune. İnne zaviyete musattahete heyetun aridetun li sathi. Heyetekî aride ji dujiyê re inde milteqa xeteynî du xet îhitanî bihî îhate bi wê sethê dikin min xeyrî en yettehîda xetten wahid bê ku bin yek xetekî. Fe innehu îza ittasala xettanî ala nuqtetîn du xet li ser nuqtekî yek jor da yek ji wê da were bigihîje hevdu fî sethî min xeyrî en yettehîda nebin yek ema bigihîne hevdu kezalîke min xeyrî en negihîne yani tek xetekî bigînî yek ji wê da bînî yek ji wê da bînî di herdiya bigînî hevdu ema nekî yek. Yani di ortê da wekî nuqtekî tişkî bêlî yani wekî ha. Aha. Min geyri en yettehida kezalike ara çi عرض لذلك السطح عند عرض لذلك السطح عند ملتقاهما هيئة انحدابية. هيئتك قنبوري فيما بين الخطين ما بين الخطين المتصلين. Yani ev wextê ku ewa wan tînî ewa açîkî wisa yuvarlak gulu yani Yani tînî mesela tînî yekî tînî heta beyê adneka ji alî de heta beyê tînî. İşte ew B yêrî heye ya. Çatî çêdibe çatî wisa qambûr kî tişkî wana çêdibe. Ew inhidabiyekî di navbeyna her du xetên muttasîla de çêdibe ku navê wê inhidabiye tê gotinê zawiye. Dawiya wê û dawiya wê. Açiya navê nava derdê ya. Dawiya wê û dawiya wê. Ne tişkî zor. El he? Goviya tişkî zor bû tişkî ku me qet nedît ya. Me nediye ji me re me ew kê nexwendiye yani daha doğrusu em ketin sınava Ahmet Bozkurt hebû. Dersê melefekî tamam 5-5 bûn êm jî tev 0-0 bûn. Çima? He ew nûrcî bû ya ne nûrcî bû? Normal. Mere. Mekerem. Me digot mele Seyf mele Feyzî ca me re yardım bike eyb eyb. Em qey em qey em qey dikin ez olam kerem ke. Tamam işte. القسم الرابع الكيفيات الاستعدادية. كيفيات استعدادية يعني كيفيات حاضرلغية. حاضرلغي وهي استعداد شديد على أن يفعله. حاضرلغية كرني ويعالجه بك ولا يتأثر بسهولة. يعني برحتي قولي قولي يعني جي انفعالنك يعني كعبي ويل كرني يعني كو جي متأثر ببا وببطله وبدف جي بردم تشكي وسا جي ويسمى قوة من؟ لا والله أبي شيء ذاك دقيقة على أن يفعل ويعالج ولا يتأثر بس قولي قولي يعني جي من فعلنا بجينا باطله. ويسمى قوة ومصحاحية. من؟ مصحاحية ولا أزم صحاحية تشكي كلمة إيه دفعت بين. مصحاحية لقاشي ممرادية. يعني صحتلية يعني دي مكان. وعلى أن وعلى أو على أن يتفعل ويتأثر بسهولة. ينفعلين. أه؟ أو ينفعل يتفعل. يتفعل ويتأثر بها. تمام. إياك التفاعل بك يعني قبول زحفيته. تبي بوي كرني متأثر بها. تمام متأثر بها برحتي ويسمى ضعفا ومراضية. يوي قابي جاجرتك قلتني ضعيفتي وخلنا خوشتي داتينا يعني نخوشيتيني داتينا يعني نكاربك. أنا حالتي نفسية نزورا. أنا نفس. أبي أجا استعداد يعني خل بط أو كي داتينا له. خل أزورا دبكو نفس قوة لبا تشكي تأثير نكر. خل نكرني داتينا ها. دبكو قوة لبا خل نكرني دين حسابنا ناقة. نعم شو سنابي نابي منين؟ أزورا يعني مثلا قابلية الشدتية أو أن يفعل ويعالج. ويعالج. أو دكا أو أتكي دكا ولا يتأثر بس أو أتكي لا مش نعمل قولاي قولاي. Nefseke wisa ye. Yani mesela Ama ku nexweşî mütefeil û müteessir be bisûletî be wê gavê tê gotinê du'f û mim radiye tê gotinê. Ez olam deqekî. Mesela nefsa însan wextê ku bağışıklık sistemiya wî güçlî be, bağışıklık sistemiya wî güçlî be zû bi zû nexweşiyên pê nikarin. Tê de nikarin tesîr bikin. Wextê tiştekî were ew li wan tesîr dike. Ji wextê ku zeîf be û nexweş be hema en ufak nexweşiyên giştê lê tesîr dike û wî nexweş dixîne. Awsa dixwaze bêje. Ev yek haletê Baxal. nefsê na. Ne ne wisa divê. Haletê binêr. Belê. Wehye ev îstidadiye. Ya wala nasekin ji bûna Xwedê. Min çi bikim ana ji bana. Ez gune me hûn. Ma naylin. Dirêj bû dirêjê berdevê îşê me. Wehye imma istidadun istidadu nehwil qebûlî. İmma istidadu nehwil qebûlî istidada bi bal qebûlkirinê ve vel infialî etkilemişkirina ve isama du'fe ve la kuvvete. Yani çi ey müfesseretun bi istidadin şedidin ala en yenfeile. Çawa min fe'l be? Ey teheyye li qebûlî etherin ma bisuhuletin bi rehetî ew sur'etîn ya ecele. Ê ve wehnun tabiî. Zehniyetekî tabiî ye. Kel mima mim radiyetî wekî xulnexweşîn danînê. Ne xul nexweşîn danînê ew tabietê wî yanî ji nexweşînê re misteîd e hemen qebûl dike. Na na ev şey jî ev jî xulê ew nake ha yanî hazirlixiya wî ya kirinê tune ha naxwaze bike ha xusa minfeil dike xwe xul ew kî datîne teresî datîne. Ez olam ne ku tu minê ew temarud e eva ku tu vê temarud e xwe nexweşînê datîne ev ya yanî ji xwe tabietê wî zeîf e hema tiştekî tê wî nexweş dixîne ha. وإما استعداد نحو الدفع ولا قبول ويسمى قوة ولا ضعفا على تقول. مني چه بو ها على أن لا تقاوم ولا تنفعل. نورة. على أن لا تقاوم ولا تنفعل أي تهيؤ للمقاومة. وبطء لا انفعال وبطء لا انفعال. Yani demek ki yani ve ima استعداد نحو الدفع ولا قبول يسمى قوة ويسمى قوة ولا ضعفا على أن لا تقاوم مقاومة برنيكرن ولا تنفعل ولا تقاوم ولا تنفعل etkilenmiş nabe. أي تهيؤ للمقاومة حاصل غياج مقاومة وبطء لا انفعالي. Yani jbuna Derengbuna derengbuna etkileme ra yani etkilemiş nabe zubzuha. Hani fehum pera haber. Kel musahahiyeti. Veki insanı sihatli. Bele. Aynı وأما قوة الفعل كالقوة على المصارعة. وكي قوة لسر خلقي ضافي عرضي. وإذا تحدثنا عن تحدثنا عن المدركات ينبغي أن نعرف ما هي مدركات شنو. المدركة تختص النفوس الحيوانية والإنسانية بقوتين. نورا مدركة المدركة وما هي المدركة؟ مدركة شيء المدركة خاصة بالنفوس الإنسانية النفوس الحيوانية وإنسانية. نعم. بقوة. تختص النفوس الحيوانية والإنسانية بقوتين. من تختص النفوس الحيوانية والإنسانية بقوتين. من القوة المدركة أو أول هي التي تحصل بمعونة الحواس الظاهرة والباطنة. تمام. فيتعقب صاحبها. Di peyviya de el umûr elletî yehtacuha muhtacê wan umûra ye lî celbil menfietî ve def'il medirretî we ye evê quweta mudrîke bî menziletil miftahî bi menzîla kilîta lil quweti saniyetî el muherrîketî. Erê me vana dişxwe gotibû berê ha. Liyeteserrefe biya ji bo ku teserrufatî pê bike. We ye kesîretun ewan Mudrîkata pir in, me behsa wan jî kirine. We fadîlet we qencê wan el uffetu uffet. Efîf bû. Yani ortalama. El quwetul muherrike du quwe ku me têke hereketê. Ve hiye el muteserrifetu letî testeînu bil quwetil ûla bi quweta mudrîka. Bi quweta mudrîka ew yardim distîne. Çima liteteserrefe fil umuril kesîretil calîbetî linnef'î ewid dafî'etî lidderretî. Derrî. Ve hiye el quwetul meşûqetu. Mişwîqetu. Eva teşwîq. Eva teşwîqa meriv dike. Ve fadîletuha, fadîla vê quwetê eşşeca'etul mutewessîtetu beynel cibnî vel cerbezetî. Min el keyfiyatên nefsaniyetî ji keyfiyatê ku nefsî ku me derbas kirin. Efendim. Ha. Ez zanam el cerbezetu istimal duhai yani dahi wê kullanmış dikin fil umuri İstimal dahai fil umuri dünyeviyeti ma'al ihtisari bil Ereci deniyeti ha. Ereci deniyeti. Ha. Yani? Yani istimala son derece daha yani ku derbe filan kes daha dahi wî tiştê ye yani ku son derece de ye yani cî berjortir çê nabe. Di wan umurê îşê dinya de û îxtisara mehal îxtisarî îxtisara bil ercî dîniyet deniyetî ha. Sadece evê quweta xwe yê zêde qulanmiş dike di îşê xwe yê dinyayê de yanî ku bê menfeetê dinyayê ne bi wî qulanmiş dike nayle bigihîje heval mevalê wî jê nayle xelcê menfeetê bibîne mihafiza kesê nake ji dînê xwe re naselhe awa tewir tê gotinê. Ew erec erec çi ye sire erec erecê diniyetê erec. Erecî deniyetî, erec erec. Ercî deniyetî, erc. Yani evan yani istekê istekê değersiz ha. Yani recayê değersiz kêm. Yani ku işê dünya ya. Bes e. El maqaletu rabia. Min el keyfiyet nefsaniyeti. Evana keyfiyet nefsaniyeti. Bes ez. Esabakum Allahu khairan kesira. Amanetê Xuda xatirê.